Tervist! Mina siis sooviks täna rääkida teemal, et kui king pigistab, siis vaimne tervis lonkab. 15 aastat tagasi töötasin ma psühholoogilise nõustajana. Ja psühholoogiline nõustaja selles kirjus vaimse tervise spetsialistide maailmas on selline inimene, kes aitab inimesel mõista oma toimetuleku probleemide taga olevaid psühholoogilisi mehhanisme, aitab vaimse tervise probleeme ennetada, aga indiviidi tasandil ja üldse nagu vaatab, et kuidas selle inimese toimetulekud siis annaks seal nõustamiskabinetis toetada. Aga enamasti käisid minu juures siis inimesed üksinda, me tegime individuaalsed tööd, me vaatasime, mida tema ise enda vaimse tervise heaks saaks ära teha. Aga üsna sageli oli mul abituse tunne. Selline tunne oli, et käed jäävad lihtsalt lühikeseks, sellepärast, et inimese probleemid, tema toimetuleku probleemid ei tundunud üldse olevat temas endas, vaid selles keskkonnas, kus ta igapäevaselt toimetas kodus või koolis või töökohal. Ja kui siit nüüd minna edasi vaimse tervise teema juurde, siis me teame, et igal viiendal inimesel, ühel inimesel viiest, on olnud täiskasvanuna elujooksul mingit sorti vaimse tervise probleeme. Pooltel on need vaimse tervise probleemid saanud alguse lapse või nooruku eas. Me teame ka seda, et vaimse tervise teenusteni võib teekond olla väga konarlik. Ja seda vaatamata sellele, et riigid paigutavad suure osa ressursse just ravile ja rehabilitatsioonile ja palju vähem ennetamisele ja edendamisele. Et me oleme harjunud kuidagi mõtlema vaimsest tervisest probleemide ja häirete keskselt ja võib-olla ka teenuste keskselt või veelgi täpsemalt öeldes siis nende teenuste puudumise keskselt. Aga Maailma Terviseorganisatsioon defineerib vaimset tervist kui heaoluseisundit, kus inimene tuleb toime oma igapäevaelu pingetega, suudab realiseerida oma potentsiaali ja anda oma panuse kogukonna heaks. Nii et seda tervist käsitletakse mitte kui eesmärki omaette, aga kui mingit ressurssi, mis annab meile võimaluse igapäevaselt toime tulla. Nii et jah, vaimse tervise häirete puudumine, see ei ole veel vaimne tervis. Aga millest tervis üldse sõltub? Et ka siin võib viidates Maailma Terviseorganisatsioonile tuua välja niisugused proportsioonid. Kõige vähem sõltub tervis arstiabist, umbes 10%. Umbes 20% öeldakse, et on geneetiline. Ehk päriliks on meile kaasa antud, meil on mingisugused eeldused, et üks või teine probleem välja kujuneb või siis mitte. Tervelt 50% sõltub inimese eluviisist. Sööb, kuidas ta sööb, kuidas ta magab, kuidas ta liigub. Need on nagu suures osas tema valikud. Aga eluviis on väga tihedalt seotud ka keskkonnaga ja need valikuid siis kas soodustatakse rohkem või vähem. Nii et see järele jäänud osa 20% tervisest, see sõltub keskkonnast. Nüüd, teades, millest tervis sõltub, on sobilik sisse tuua vaimse tervise teenuste optimaalse jaotuse püramiid. Et see on ka Eesti vaimse tervise rohelise raamatu selline aluskontseptsioon. Et kui me siis kujutame ette seda püramiidi ja seal on üks suur lai tugev alumine osa. Seda on meil
kõigil kõige rohkem vaja, seda on meil igapäevaselt vaja ja see on väga vähe kulukas. Õieti võib öelda, et võib-olla ta ei maksagi mitte midagi. Ja see on eneseabi. Nüüd selle püramiidi tipus, see peenike osa, seal on spetsialiseeritud teenused. Neid on üldiselt vähe vaja, neid on vaja siis, kui on tõsised vaimse tervise häired ja nad on väga kallid. Need on siis psühhiaatrid, psühholoogid. Et sinna vahele jäävad kihid, mis puudutavad esmatasandi teenuseid ja ka kogukonna teenuseid ja üldse kogukonna tuge. Ehk see kiht, mis puudutab kogukonda, on küllaltki lai ja see on see, mis on meie igapäevane keskkond. Nüüd Eestis paraku kipub see asi olema niimoodi, et inimesed loodavad ise enda peale, kui on vaimse tervise probleeme. Ma äkki saan ikka kuidagi ise hakkama ja kui see enam ei õnnestu, siis minnakse psühhiaatri juurde, kuhu on pikad järjekorrad. Nii et see püramiid ei ole meil nagu püramiid, aga ta on selline liivakella kululine. Et need keskmised osad, mis puudutavad keskkonda, neid on palju vähem arendatud ja seal on väga palju potentsiaali. Nüüd on võib-olla tekinud teil küsimus, et mis ma täpsemalt mõtlen selle all keskkond. Et mis on need keskkonnad, mis just vaimset tervist mõjutavad? Mis on need keskkonnast tulenevad mõjutegurid, mis teevad vaimselt terve olemise kergemaks või raskemaks? Ehk need mõjutegurid, mida võib jagada ka kaitseteguriteks ja riskiteguriteks, ehk mis teeb siis selle seisundi vaimse tervise ja heaolu seisundi tekkimise rohkem või vähem tõenäoliseks. Vaimse tervise seisukohalt tuuakse siis välja kolm erinevat laadi keskkonda. Esimene ja võib-olla kõige olulisem on psühosotsiaalne keskkond. Psühosotsiaalne keskkond on see, mis puudutab inimsuhteid, mis puudutab teisi inimesi, mis puudutab õhkkonda. Ja kaitsetegurina toimivad siis siin, noh, näiteks perekonnas või ka töökohal, head suhted, toetavad suhted, üksteise murade ära kuulamine. Ja riskiteguritena on eraldatuse tunne, üksilduse tunne ja kõrvalejäetuse tunne. Teine oluline vaimset tervist mõjutav keskkond on digikeskkond. Et see on meie muutunud meie absoluutselt kogu aeg juures olevaks igapäeva keskkonnaks, kus inimesed veedavad väga palju aega. Ja ka siit võib siis välja tuua nii kaitsetegurid kui riskitegurid, et kaitsetegurina digikeskkond, mis soodustab võib-olla suhtlemist ja ühtekuuluvustunnet, kust saab usaldusväärset informatsiooni, kaitsetegurina selline keskkond, mis soodustab eraldatuse tunnet, sellist tunnet, et inimene ei ole praeguses hetkes kohal, vaid ta on võib-olla kusagil mujal. Ja kolmas liik keskkonda, mida on kõige vähem uuritud ja mis on võib-olla ka kõige uudsem teema selles uues inimarengu aruandes, mis järgmisel aastal ilmub, see on füüsiline keskkond. Et kuidas füüsiline keskkond võib vaimsele tervisele mõjuda, mis me füüsilise keskkonnal mõtleme? Mõtleme looduskeskkonda, mõtleme tehiskeskkonda, mis on nii avalikus ruumis, aga ka siseruumides. Ja selle kaitsetegurite poole pealt siis võib tuua välja ka sellise rohelise elurikkust sisaldava linnakeskkonna näiteks, mis soodustab ühiseid tegevusi, koosolemist või vastandiks sellele riskitegur on kivine, müra ja õhusaaste rohke linnakeskkond. Ma kõndisin ükskord tänaval uute kingadega. Ja vist olid need samad kingad isegi jalas. Ja nad hõõrusid ja tegid päris palju haiget. Ja siis mul nende kingadega kõndides tuli äkki pähe selline metafoor, et mis sobiks minu arvates hästi ilmestama seda, kuidas on omavahel seotud keskkond ja vaimne tervis. Et kui mul on kingad, mis teevad haiget, hõõruvad jala villi, et siis ma tean, et probleem on nendes kingades. Ma
võin oma jalgu plaasterdada ja neid ravida, aga ma saan aru, et see ei ole see, mis mind sellest probleemist võib-olla välja aitab. Ja seda kandes siis üle vaimsele tervisele, võib ka olla nii, et inimene on keskkonnas, mis teeb hingele haiget, kriibib, hõõrub, kahjustab vaimset tervist. Ja siis ei ole nagu päris asjakohane öelda, et katsu nüüd sellega kuidagi toime tulla või võtta asjale natuke teine vaatenurk või katsu selle olukorraga kuidagi kohaneda. Et kohanemise on küll sellise tugeva vaimse tervise tunnuseks, aga kohanemisel on ka alati piirid, et alati ei ole mõistlik kohaneda ja alati ei ole võimalikki kohaneda. Nii et mingil hetkel tuleb öelda, et keskkonda on vaja muuta ja mitte üritada sellega kohaneda. Nii et inimene, mis siis aitab, et kuidas seda keskkonda muuta ja kes saab muuta? Et kõigepealt võib jah öelda, et inimene võiks äkki ise midagi teha. Et nii palju, kui on tema võimuses mõista seda, märgata, mis on tema keskkonnas, et temaga ei ole midagi lahti, vaid keskkonnas on midagi lahti. Ja selle asemel, et kannatada neid ebamugavaid haiget tegevaid kingi, võtta see julgus kokku ja mitte sulgeda ennast sellesse keskkonda, vaid ahetada keskkonda, muuta midagi. Et võib-olla on kusagil ootamas hoopis teised mõnusamad ja mugavamad kingad, aga hirm ei luba neid otsida. Aga inimesel endal ei ole alati nii palju võimu ja võimalusi selle keskkonnaga tegeleda. Ja sellepärast oleks väga suur soov, et see sõnum, et kui oluline on keskkond vaimsele tervisele, et see sõnum kõnetaks neid inimesi, kellel on see võim ja võimalus muuta keskkonda niisuguseks, et see oleks rohkem vaimset tervist toetav. Näiteks kas või perepea või organisatsiooni juht või kohaliku omavalitsuse juht. Et ta märkaks ja teeks midagi, mis aitaks inimestel olla ja püsida vaimselt terve. Ja kui nüüd siia lõppu püüda, võib-olla tuua välja mõni niisugune sõnum, et mida selle keskkonna ja vaimse tervise seose kohta koju kaasa võtta. Et esiteks ütleks inimesele endale, et märka, kui see keskkond sulle ei sobi. Võta midagi ette, vaheta võimalusel keskkonda või anna vähemalt märku, et see keskkond on sinu jaoks raske taluda. Ja otsustajatele või nendele siis, kellel on see võim ja võimalus keskkonda kujundada paljude inimeste jaoks, et ütleks, et looge õhkond, see psühosotsiaalne keskkond, looge õhkond, kus inimestel on hea olla ja kus nad ei peaks kannatama ülemäärase stressi all. Ja teiselt poolt looge see füüsiline keskkond, kus inimene saaks valida, kas ta tahab olla oma ette või kus on ka loodud võimalused, et mõnusalt koos olla, sest nagu üks number king ei sobi kõigile, et hea on pakkuda neid variatsioone. Nii et kui on vähegi võimalik midagi teha, et see king ei pigistaks ja vaimne tervis ei lonkaks, et siis palun tehke. Aitäh teile!